everything. Idol Joanne, come in! Kinumpirmara ni Mr. Franz Reynald Felipe, tiya City Information and Technology Officer, iti Syudad Dilawag at tiya pan naka-installer dagiti traffic lights ket paset ti manamnama panagbalin na nga smart city. Imbatad na dakkel at tulong to dagitoy modernisado at traffic lights nang nangro na kadagiti motorista tapno mapaanayas iti taraya ti trapiko. Inay na ano implementar to na permi dagitoy ket adanto pay ti kapabilidad da nga agbalin nga artificial intelligence. Imo namin ten makita tina-installer at traffic lights iti abagaten apaset ti Gilbert Bridge karama na ti dry run operation na iti rush hour iti alas 4 iti Malem. Basta ti panag-monitor ti city government adadapay laeng dagiti sumagmamano ang maisimpa kasangwanan nga agbalinton a fully operational ti traffic lights kasi ti panakaipaay ti nawaywaya nga oras kadagiti agapo iti amyanan tapno na saan da amarapok iti rangkay idinto adagiti agapo iti abagatan apumalaod ket basbasit laeng ti sakupenda nga oras asumrek bigbigen dagiti motorista ken dagiti commuters ababay na ti daytoy ket nalaknakanton ang makapagsusurot dagiti luglugan ken tapno lumukay dagiti kalkalsada iti syudad. Malaksi dati dayta ket malag-anan tupayan dagiti traffic aid iti trabaho da tadanton ti teknolohiya a katulungan da ang mangimando iti trapiko iti syudad. Okay. So, We believe dedikat ka iti baro nga traffic light tayo ket panakainayon ng advance pa iti level na ket makatulong to kada iti motorista tayo mapanayas iti taray iti luglugan. In response to the initiative of the city government to slowly transform Lawag City to being a smart city, ito ako kita there is an AI capability na this will be fully implemented. Tiya paset tiya panagasarita ni Mr. Franz Reynald Felipe, ti City Information and Technology Officer iti syudad. okay. Po France, na bayag nga di ka nakita. Duo. Kasaritak ni Idol Joanne. Yan. Dito nagapa na dito nga pondo Idol Joanne. Ni, patya mangig ni Idol Joanne. City Government Okay. no ko Idol Bernard. Huwag mo siyang patayin. Nga man napatay dito. City government. Fund from saan? Manggagaling? Dito ket agapo iti pondo ti gobyerno nga umabot ti more or less 5 million pesos. Nagapon na? General Fund or saan nanggaling? Kuwen General Fund Idol Bernard kadeti 2024 budget tinangalaan dan no Idol Bernard. Okay, anat feature na dito nga traffic light? Dati gagangan nga traffic light when ada dito counting naganan numbers na kaslay J Batak. When modernisado dagito yan Idol Bernard ada DJ numero mambilang no mano nga segundo ti mapalabas no sumreken dagiti na dumadumang lugan karaman dagiti tao nga traverse Idol Bernard. Ada ba dito ko ano tawag na kasi ko nam sa tatay nang igak sa akin ka nga ada AI na ano kas pagarigan Idol Joanne? When no fully implemented ton Idol Bernard may sapay laing ngamin dito makita tayo dagiti daduma pa haan pa nga na isimpam pa nga na iplastar Handa pa na iplastar dalin da pa dagiti daduma nga pagsaysayatan na Idol Bernard. Last, is it operational now or hindi pa? Saan pa Idol Bernard adalaeng dito dry run na lalo na ti Malem Idol Bernard. Well, so nakiktutak idi ori di rabi ikat ada pala silaw na pero dry run pala yon no at kailangan katulungan tayo ng ating mga kakailyan ng naroon kadatay nga media nga mangpakaamo nga ada dry run o kas pagarigan kitain da atan di duwag dire-diretso dalatan di amen. Malipatan da nga ada traffic lights tayon nga naka-install tatan. So nga pakaamo iti publiko they should follow the traffic rules and guidelines iti Lawag City. Kasi pag beating the red light ka na, another citation iti ticket. So digiti tickets ba ti Lawag City dati makolekta iti biyang ti Treasury Office ket updated ka di jay ada ba di traffic violation di jay nga beating the red light?
Negative 1 pa idol ba? Yan. Di ba? Hindi nila naisip yon. Ayo, Joanne. So nga, ito yung IFM News. No, eye-opener tayo para kadagiti agserserbi iti gobyerno. Go ahead, Idol Joanne. Na mag-issue na tilawag, kadwa iti 99.5 at tawag, idol dyan, 15 katapos.